Ispikuan. Drama a pakaitampokan kadagiti pakasaritaan iti biag a no dadduma, kasla nalag-an laeng, ngem iti maseknan, makapakubbo nga inna baklayen. Pag-ispikuan. Drama a mangipaayray-aw ken mangibati iti paganninawan. Pag-ispikuan. Naimbag manen nga orasyo amin, papagayam. Iti daytoy a gundaway, intay man ikkan biag ti pakasaritaan ni Calub, ket saantayon a dakamaten no taga-ano. Insendna iti Messenger ti pakabuklan ti istoriana. Ket kayatna a paidrama. Ala ngarud, intay man warwaren dagiti paspasamak iti pakasaritaanna. Ditoy dramatayo, Pag-ispikuan. Tatang, nalpasen ti panagkarwasko. Talaga a mayat daytoy nagatangmo a lugan a second hand a, Calub, anak. Wen, Tatang, nagurnongak. Sobra ti panagtiptipidko tapno makagatangak iti luganko. Nangruna ket, kanayonkami met a mapagasatan iti panagminminasmi, Tatang. Ay, ket wen a. Ken saanak a kas kadagiti dadduma a pagbartekda laeng ti matmatgedanda iti usok. Ngem siak, talagang imbangkok a. Isu nga agingga ita, adda latta kuartak a nakabangko. Wen, anakko, nasayaat dayta. Ket kaanoka ngay a mangasawa? Ha? Wen gayam, nagkitakayo kadin ken ni pariak? Single pay laeng daydiay nga agingga ita. Ne, kunak man no inasawadan. Saan pay. Saan nga intuloy tay boyfriend-na idi. Naglastog idi ni pariak idi adda boyfriend-na. Ken gapu ta adda owner a lugan idi ti boyfriend-na. Apay, saanmo kadi a mapan armen? Saan, Tatang. Adda istorna ita, ket napigsa ti istorna. Uray pay adda istorna, ta naikkaten ti panagayatko kenkuana. Mano met a tawen a diak nakitkita. Gapu ta immadayoak ket ngarud a napan nakiminas, isu a nalipatakon ti panagayatko kenkuana, Tatang. Ay, sayang. Agbagaykayo koma. Agbagay ti naganyo. Sika, Calub. Idinto, ta pariak met ti naganna. Kasla, Calub ti pariok. Pariak, gumatangak man iti kape, ta agkapekami man ken ni tatangko. Oh, Calub. Sika met gayam. Wen a, mabiit laeng ta ikkanka. Ken ilibrek latta kenka a. Ken ikkanka payen iti tinapay a lakok. Ha? Ay na, ita la a makitaka a. Nagadayonsa ketdi a lugar ti napanmo nakiteggedan. Ay, wen a. Talaga nga adayo. Ala, mabiit laeng ta ikkanka iti kape ken tinapay. Libre! Saanko a pabayadan! Kinapudnona, kanayonnaka a damagen ni pariak no kasta a mapanak gumatang idiay istorna. Ania koma ti damdamagenna kenka? Agayatsa ketdi kenka. Ngamin, nagbabawi a nangsungbat idiay boyfriend-na idi, ta saanna gayam kano nga ay-ayaten. Ket? Panagkunak, sika ti kayatna, Calub. Oho. Idi aggustoak kenkuana, dina kayat. Naglastog pay idi a kunam lan asino a kabaknangan tay boyfriend-na, nga owner ti luganna. Apay, dimon kayat ni pariak? Armem ketdin. Saanko ngaruden nga ay-ayaten. Armem ketdin, Kalob, tapno agasawakayon. Tata, umayko ikkan ni Kalob iti bilo-bilo a linutok. Naimas daytoy. Ngem awan met ni Kalob, ta nagpailida ken ni Rico a gayyemna. Uray, Tata Cosme. Alaenyo latta daytoy a bilo-bilo, ta kanennanto inton sumangpet. Ala a, alaek. Kalubak ngarud idiay kusina. Wen, Tata. Para laeng ken ni Kalob dayta, a. O sige, innakon. Naa, para laeng kano ken ni Kalob. Ngem ala, saankon a pakibiangan, ta kanento ni Kalob inton sumangpet. Apay a kasta ti langam, pariak? Nakatapayaka met. Kua, nanang. Pampanunotek ni Kalob. Apay ngata a dinak sarungkaran? Ket urayem a, a sarungkarannaka. Imbag pay idi, ta kanayonnak a sarungkaran. Apay ngamin a saan nga isu ti pinilim? Ta diay met lastog idi a lalaki ti pinilim. Ngem ania ngay, playboy met gayam. Nanang. Agurayka. Apay, agayatka kadi ken ni Kalob? No agarem manen kaniak ni Kalob, sungbatak a dagus, nanang. Kasano no saan nga agarem kenka? Nanang. No agayat kenka, o di immaynaka koman sinarungkaran idi simmangpet. Ngem saan met, isu a nalabit, awanen panaggustona kenka. O ania, kinnanmo tay bilo-bilo nga inted kenka ni pariak, Kalob? Saan. Diyo pay la ngamin kinnan. Para kenka ngarud. Impakanko iti aso, Tatang. Diak kayat a kanen. Amangan no adda gayumana. Ania? Inton maminsan nga adda ipadigona, saanyon nga awaten pay, Tatang. Ne, apay ngay? Diakto met la kanen. Iparparikna laeng ni pariak nga adda panagayatna kenka. Ita pay, ta awanen ti panagayatko kenkuana. Di bay-am dita, ta agpadakami nga agbaak. Ha? Saankon nga ay-ayaten ni pariak, ken tinuldokakon ti ayat ditoy pusok, Tatang. Kayat a sawen dayta, saanakon nga agayat pay. Ken awanen ti panggepko nga agarem. Ay, saan a. Madi ti kasta, anakko. Nasaysayaat met laeng no mangasawaka, tapno adda kabinnuligmo iti biag. Riknak daytoy, Tatang. Isu a siak ti makaammo. Ti riknak iti ayat ket nag-expireden. Naa, apay, makan wenno agas ta ag-expire? Ay, Kalob, naimbag ta immayka ditoy istorko. Wen, ta gumatangak koma iti shampoo. Naibus gayamen ti shampoo-mi. O sige, manggaw-atka latta ditan iti kayatmo a shampoo. Saanmon a bayadan. Ha? Kalob, mabalin kadi a diay luganmo ti arkilaek nga agpaili? Adu ngamin ti gatangek ita a lakok. Ha? Wen a. Sige a. Agyamanak, Kalob. Inton agsapa a. Umaynak dagasen ditoy istorko. Wen a, no kasta ti kunam. Nagpintas metten daytoy luganmo, Kalo? Wen a, urnongko ti inggatangko iti daytoy. Second hand, ngem napintas met. Wen ngarud, nagpintas. Kalob, adda kadi kaayan-ayatmo idiay lugar a napanmo nakiteggedan? Awan. Uray siak. Sipud in-break-ko tay boyfriend-ko idi, saanakon a naki-boyfriend pay. Ket? Ibagbaga ngarud ni Rico a gayyemmo a dita pay la agasawa. Ha? Kasta ti kunana. Ket diak ammo ti isungbatko. Immisemak laeng. Oh, nakadanontan ditoy ili. Sige. Mangkitaka ti pangiparkingam ditoy luganmo, ta inta pay agmerienda. O sige, Kalob. Agmeriendata, ta siakon ti mangbayad. Wen a. Kalpasanna, kuyogennak nga ag-purchase. Apay a kuyogenka? Ket awan met dayta iti tulaganta. Kuyogennak lattan, a. Dika agdanag. Nayonak ti arkila ti luganmo. Ay, agyamanak. Naidiskargata aminen a pinurchase-ta, Kalob. O sige, yegmon tay arkilak, ta agawidakon, ta nabannogak. No kayatmo a ket, masahienka. Naglaingak nga agmasahe, Kalob. Saanen. Apay koma a masahiennak ngay? Yegmo ketdin ti arkilak ta innakon. Kua, ditoykan a mangaldaw, ta nagpalutoak ken ni Nanang iti naimas a sidaen. Saanen. Naimas met la ti sidaenmi idiay balay. Kua. Wen gayam, umayka ditoy istorko inton rabii. Agpainumak. Uminumta. Adda met iduldulinko a red wine dita ket. Ania? Wen, Kalob. Ken aglutoak iti naimas a pulutan. Ha? Urayenka, a. Isu nga umayka koma, Kalob. Apay a dimo kayat ti mapan, ket ni pariak la ngaruden ti mangaw-awis kenka, Kalob? Ilutuannaka pay gayam iti pulutan. Diak kayat, Tatang. Inton kuan, siak ti napan. Inka latta a, Tatang. Ta dakayon ti agasawa. Ania? Ay, naglokokan. Koma a no siak ti kayatna. Ngem sika met ngarud. Ala ketdin, mapanka. Sigurado nga ur-urayennaka. Red wine kunam man, libre pay. Ken sigurado a naimas ti pulutanyo a lutuenna. Basta diak kayat ti mapan, Tatang. Sika lattan ti mapan no kayatmo. Kalob, kitaem ni pariak iti sango ti istorna, o. Agwalwaliskan pay idi. Ha, naka-short pant iti nakiting. Wen, Kalob, nagpudaw sika. Hay, agpappapansin kenka, isu nga inka armenen. Ania? Ay, uray ania pay ti ar-aramidenna, awanen ti panagayatko kenkuana. Saanen nga agrusing pay. Ket ipakpakitana la ngaruden ti motibo nga ay-ayatennaka. Armem manen a. Awan ngarud panagayatko kenkuana. Nagpintas met ni pariak a. Saankon nga ay-ayaten ni pariak. Ken diakon makarikna iti ayat. Dimo kunaen dayta, Kalob. No saan man a ni pariak ti pakariknaam iti ayat, makakitakanto met laeng iti sabali a babai a mamagpitik iti pusom. Oho. Awan daytan iti panunotko. Basta agtrabahoak latta. Ket ituloyko ti agurnong. Inka ket armen ni pariak, Kalob. Amangan no agbabawikanto no dimo pay la armen ita. Ay, apay a nagkiting dayta short pant-mo? Sakon di waliska dita paraangan. Ket dakes aya no naka-short pant-ak, nanang? Agpapacharmingka kada Rico ken Kalob? Addada ket idiay paraangan da Kalob, natan-awak ida. Nanang. No koma ta sinungbatam idi ni Kalob. O, di nalabit a nagkallaysakayo koman idi pay laeng. He? Dayto met lastog a lalaki idi ti sinungbatam. Ay, wen ngarud, nanang. Ngem kas nakitayo met, saanakon a naki-boyfriend pay. Ta bareng subliannak ni Kalob nga armen. Ngem ania ngay ita? Saannaka nasublian? Nanang. Isu a dikan mangnamnama nga agarem pay kenka ni Kalob. Pariak, apay a dika agpaarem ditoy gayyemko? Dayta man gayyemmo, ta kapuy. Oh, nangngegmo ti imbaga ni pariak, Kalob. Kapuyka kano. Masuronak a makangngeg iti dayta. Alan, Kalob, armemon ni pariak. Saan ngarud. Pariak, umaykami inton rabii, a. Agawitkami iti gitara, ta kantaannakanto ni Kalob. Wen a, agur-urayak kadakayo, Rico. Aglutoak iti naimas a pagsasanguantayo. Oh, nangngegmo, Kalob? Napanen ni Rico, Kalob. Nagawiden tapno makapagsaritata kano. Wen a. Kalob. Adda kadi kayatmo nga ibaga kaniak? Kua, pariak. Sige laeng, baliksem latta. Nakasaganaak a dumngeg. O sige. Ibagak ngarud ti adda a marikriknak kenka, pariak. Ay, Kalob. Pariak, saankan nga ay-ayaten. Awan ti mariknak a panagayat kenka. No idi ket inayatka, saan itan. Ta talaga a saankan nga ay-ayaten. Kalob, damagko a masakit kano ni pariak, ta saanen a mangmangan. Ania? Ta apay a saan a mangmangan? Nasaktan kano unay iti imbagam kenkuana idi napan a lawas. Imprangkam kano a dimo ay-ayaten. Ha? Ket imbagak laeng met ti pudno. Dakes aya ti imbagak? Ngem sinakit ti nakemna, ket saanen a mangmangan. Saanko a basol dayta. Apay ngamin a saan a mangan? Inka sarungkaran, ta ibagam a mangan. Sika laeng ti tungpalen daydiay, Kalob. Isu a sarungkaram, ta ibagam a mangan. Immayak, ta ibagak a manganka, pariak. Amangan no basolko no dakes ti mapasamak kenka, gapu ta dika mangmangan. Kalob. Imbagak laeng met ti riknak. Ta isu met ti pudno. Alangan nga ibagak nga ay-ayatenka, no saanka met ngarud nga ay-ayaten. Kalob. Saanka a talaga nga ay-ayaten. Isu a manganka ketdi, ket aklonem ti kinapudno. Daytoy nga isasarungkarko kenka, ket dimo ikkan iti sabali a kaipapanan. Ta immayak tapno ibagak a manganka. Dayta laeng. Awanen sabali. O, sige. Agawidkan, Kalob. Sige. Ket ulitek a, manganka, pariak. Dimo dadaelen ti salun-atmo, gapu ta saanka nga ay-ayaten. Manganka tapno agsubli ti pigsam. He, Kalob. Agyamanka ketdi a, ta saanak a mananggundaway. Ta no mananggundawayak koma, nalpaska koman. Saka itarayan. Ha? Saanak a kas kadagiti dadduma a gapu ta ay-ayaten ti babai, ket tutupandan, sada pagay-ayaman laeng. Saanak a kasta. Ken saan a nasayaat a pilitek ti bagik a mangayat kenka, no dika met ay-ayaten. Ta no pilitek ti makiayan-ayat kenka a saanka met nga ay-ayaten, amangan no saan met laeng a nasayaat ti ibanagna. Kalob. Sorry a, pariak. Ta talaga a saanka nga ay-ayaten. Ket agpapigsaka, ta addanto dumteng a lalaki a para kenka. Ti ayat ket saan a mapilpilit. Dimo piliten no talaga a madi. Ta no pilitem, amangan no saan a nasayaat ti bungana. Ala, agpaay daytoy nga inspirasion ken pagispikoan kadakayo a naayat a mangtartarabay iti dramatayo. Bueno, papagayam, ditan ti nagpatinggaan ti maysa manen a parang ditoy dramatayo, Pag-ispikoan. Insurat ni Carla Dorothy. Musika, pinartuat ni Benji Rabi. Daytoy a drama ket naisangrat para iti Manong June Drama Channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay, padaanan dagiti sumaruno pay a parang.